Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:05. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray nood to sa Indogabos, mga tugang yan aldaw nin Sabado, Mayo 2, 2026, inian Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, tentative schedule kan distribusyon nin 5,000 na ayuda sa mga jeepney drivers, salbay sa Mayo 6, inanunsyo kan LTFRB Bicol. Volcano, dai pa po pwedeng mag-uruli sa saindang mga harong sigun sa PhilBulks. Proliferation in illegal drugs sa banwaan kan ginubatan nabawasan na sigun sa ginubatan PNP. Cobo, Tabaco City, Barangay Kagawad, Danilo Batalier, inako na siya ang nagreklamo kontra kay Tabaco City Mayor Ray Bragais. May kinaaraman sa pigsasabing ghost employees durante kang magserbi ining vice-gobernador kang 2025. DMW nagbukas nin panibagong financial aid sa mga OFW sa Dubai. CSC mataon ng special exam rating sa mga OFW poon sa Agosto 9. Pagtanggal sa provincial rate, suportado nin mas dakul na lehislador. Dole nakatutok sa mga obrerong nawaaraning trabaho dahil sa AI. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump bako kontento sa tanggro kan Iran para sa peace talks na pinanginotan kan Pakistan. Sa lado ng sports, Pinoy cyclists uminarangkada sa Stage 3 kang MPTC Tour of Luzon 2026. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ipinaluwas na kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang tentative schedule para sa pagtaon ni insentibo o tabang sa paagi kan Assistance of Individuals in Crisis Situation o AICS program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa mga driver nin public utility jeepney sa Bicol Region. Sigun kay LTFRB Bicol Regional Director Jose or Joel De Feo, nasa Mayo 6 itataon naman sa mga driver ang 5,000 pesos na insentibo bilang ayuda sa tahaw kan krisis na namamatean ngunyan dahil sa padagos na pag-itaas kan presyo kan mga produktong petrolyo. Sigun kay De Feo, sobra 4,000 na mga tsuper ang piglalaoman na makakaresibi kan nasabing cash incentives. Digdi sa Albay, ang tentative venue iyo ang Cormida Tabaco para sa primer. Albay Aserdome para sa siyudad nin Legazpi, asin segundo distrito, asin sa Kawa-Kawa Hall sa Ligao City Hall. Ang nasabing ayuda, pig-inguwa kan gobyerno tanganing matabangan o matuwangan ang mga driver na grabing naapektaran kan pag-itaas kan presyo kan mga produktong petrolyo. Sigun pa kay De Feo na naaatraso ang paghatod ninda nin tabang dahil sa kaipuhan ng pakarayon ang mga datos na dapat magpareho ang datos kan DSWD asin LTFRB tanganing masiguro man nagabos na mga drivers matawan nin ayuda. Sa tahaw kan mga agrangay kan mga evacuees sa mga evacuation center. Sa kadifisila na sa indang pinanghahampang sa Urualdao, lalo na sa sobrang init. Nanindugan ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PhilVolcs na dai pa po pwedeng mag-uruli sa saindang mga residensya ang mga bakwit. Ini dahil nasa alert level 3 pa ang kondisyon kang bulkan mayon. Sa ginibong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRMC meeting,
hearing, tinawan doon ni Miss Doreen Abelende, OIC Linion Hill Volcano Observatory resident volcanologist, nasa ibong kang paghuna kang publiko. Nakalmado na ang mayon, alagad. Dai pa nahihilingan kang fieldbox ning pagbabago sa aktibidad kang bulkan, puon ka ini inataas sa Alert Level 3. Sa madaling sabi, sigun kay Abelende, dai pa minababa sa panibagong kriteria an mayon volcano tanganing maibaba ina ini nin alerto. Sigun pa kay Abelende, piglalauman na magkakaigwa pa nin tremors ang pagtuga kang bulkan mayon, asin iba pang mga pangyayari na pwedeng makadiskwido ning tao kung kaya dai pa pupwedeng paurulion ang mga bakwit sa mga dati nindang estada. Naglaylo sigun sa monitoring kan ginubatan PNP sa liderato ni Chief of Police Major Genevieve Oserin ang pagbariwas nin ilegal na droga sa kapalibutan kan banwaan kan ginubatan. Magigirumduman na bago nag-asumer sa pwesto si Major Oserin, haros sunod-sunod ang mga operasyon kan PIDEA kontra sa mga users as in pushers nin droga na positibo ang mga naging resulta kan anti-illegal drugs operation. Pero mas lalong pinakusog ang operasyon kontra illegal na droga kan naging COP na si Oserin. Sigun man sa piglatag na challenge kan mga lokal na opisyal na makortar o mabawasan ang droga sa banwaan kan ginubatan. Dahil nagkakadarakop na ang mga mayor na suspetsado o tulak sa droga, kulang naan na momonitor na transaksyon sa illegal drugs. Maging sa ikaduwang round kan drug test sa mga empleyado kan LGU, partikular ang mga job orders, dahil nanin nagpositibo, digdi kumpara kan mga nainot na surprise drug tests kan mga autoridad. Inako ni Barangay Cobo, Barangay Kagawad Danilo Batalier na siya ang nagreklamo sa programang Bitag ni Ben Tulfo sa Metro Manila kontra kay Tabaco City Mayor Ray Bragais. Ang reklamo may kinaaraman sa duwang aki ni Batalier na naging alegadong ghost employee kan Kapitolyo sa lindong kang opisina ni Bragais durante ini kang nagsisirbi pang acting vice governor kang probinsya sa primerong parte kang 2025. Sa press conference man ang ginibo ni Mayor Bragais, pigdeharan ka ini na aksyonan asin itinumbok asin pinangaranan kan alkalde na ang nagreklamo asin naka-blurred ang pandok na nagtatago sa pangaran na alias Bert, iyo si Kagawad Danilo Batalier kang Barangay Cobo. Sigun kay Batalier, dai siyang intensyon na itago ang sa iyang pagkatawo, kundi ang mismong programa ni Tulfo ang nagdesisyon na dai pahiling ang sa iyang pandok asin dai ibulgar ang pangaran bilang protokol kang nasabing programa. Sigun kay Batalier, kaya niyang patunayan ang gabos ng mga akusasyon sa iyang pigtatapok kontra kay Mayor Bragais dahil igwa siyang nin mga dokumento na mapatunay kaini. Tinawan niya paninduon na ibibiklad niya ang mga ini sa face-off o paghampangan ninda ni Mayor Bragais kay Governor Noel Rosales na sa iyang hinagad sa gobernador na magkaigwasinda ning komprotasyon. Naging generally peaceful ang obserbasyon kan Labor Day kasuudma sa bilog na rehiyon Bicol sigun sa PNP Bicol. Sa ipinaluwas na pahayag, sinabi kan ahensya na daing nanotaran na anuman na untoward incident sa nasabing selebrasyon. Pinagpasalamatan man ninda ang kooperasyon kan publiko, kaibahan na ang mga ahensya nin man iba-ibang labor groups, pati na mga organisasyon sa pagkondusir nin mga rally, dialogues asin commemorative program na matrangkilo. Napasakamot na kang pulisya ang Rank 8 Regional Most Wanted Person kang Rehiyon Bicol sa ginibong operasyon kang ginubatan PNP kang nakaaging aldaw sa ginubatan Albay. Sigun kay ginubatan PNP Chief of Police Major Genevieve Oserin, namidbid ang suspect na si alias Nesty, 45 anyos, sarong laborer na residente kang munisipalidad. Nahahampang ini sa kasong attempted rape sa irarom kan 1A na Article 266A at 266B na Revised Penal Code kan RA 8353 na Anti-Rape Law of 1997 na may rekomendang piyansa na 120,000 pesos. Apat na kaso ng qualified rape sa irarom kang Article 266A as in Article 266B kan Revised Penal Code na daing inirekomendang piyansa sa kada kaso. Sa presente nasa kustudyo na kang ginubatan PNP ang suspect para sa magkakanigong dokumentasyon as in disposisyon.
Ibubusol kan Provincial Education Department o PED an Albay kasurog Global Network o ACGN sa irarom kan Global Collaboration and Cultural Exchange Program bilang parte kan sa indang Adjustment Development Investment Plan ngunya na taon. Ang ACGN maawot na pahiwason ang koneksyon kan mga estudyante asin para tukdo sa paagi nin educational exchange activities kay bahan ang mga international partners. Apwera kay ini posible man ansarong partnership sa training kan mga paratukdo na nagtutukdo sa mga learners with disabilities, partikular para sa preparasyon sa Special Olympics. Kaibahan pa sa mga plano ang pagdadara kan mga volunteers hali sa Amerika na makondusir nin training para sa mga paratukdo. Formal nang inilansar ang High Impact and High Visibility Inspection and Monitoring Bus Terminal kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol. Sigun sa ahensya, maawot kaini na masiguro ang kaligtasan, seguridad asin katanusan kan mga pasahero asin pampublikong transportasyon. Kaibanan sa manibibang ahensya, ginibo ang pag-inspeksyon asin monitoring sa mga bus terminal tanganing masiguro ang pagsunod kan mga drivers asin operators sa mga leyes, pasiorden asin iba pa. Mientras tanto, maawot man kang nasabing aktibidad na mapakusog ang presensya kan mga otoridad sa mga terminal asin masiguro ang mahigpit na mamantinir ang kaligtasan kan mga pasahero. Nasa sobra 23,000 na individual ang kaibahan sa catch-up population o bilang kan mga individual na pupwedeng maserbihan kan kakabukas pa sa ng Batan Infirmary Hospital sa Batan, Rapu-Rapu, Albay. Sigun ini kay Chief of Hospital Dr. Jean Luis Vitualia Lombres, kung saan ang nasabing catch-up population ang mga residente na kulang o daing supisyenteng akses sa serbisyo pansalud, partikular sa mga liblib na lugar. Dagdag pa niya na mauwot kan ospital na matawan ang mga ininin tulos na serbisyong medikal arog kan konsultasyon, first aid asin iba pang basic medical services. Negatibo sa red tide ang gabos na red tide monitoring area sa rehiyon kan Bicol, sigun sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol. Sigun sa ahensya, negatibo sa red tide toxin ang kadagatan na sakop kan Milagros, Masbate, Sorsogon Bay, Huwag Lagoon sa Matnog, Sorsogon asin Mandaon, Masbate. Dagdag pa kan BFAR Bicol na ligtas ang anuman na shellfish na nakuha sa nasabing mga lugar na kaunon, i-harvest asin ipabakal. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. For liver health, level up na! Liverate Pro! Si Limarina, multivitamins pa! Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon
Unta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ahoy! Kidney Care Time! Ako po si Loloy na taga Danao, 50 years old na po. Mahigit 3 buwan na po akong hindi nagdialysis. Mula noong gumamit po ako ng Kidney Care, nanumbalik ang aking sigla bawat araw at nawala na yung pagkatamlay ng katawan ko. Ito pong Kidney Care ang nakabigay suporta sa aking kidney. Ngayon po, kahit saan ako pumunta, nakakaya ko na po dahil bumalik sa normal ang kidney ko. Maraming salamat sa Kidney Care. You care, we care. Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Inanunsyo kan Department of Migrant Workers o DMW ang pagbukas kan panibagong batch na nin financial assistance para sa overseas Filipino workers o OFWs na naapektaran nin krisis sa Middle East, partikular sa Dubai asin Northern Emirates. Sigun sa DMW, sa giraray na binuksan ang aplikasyon para sa one-time financial aid kung saan 1,000 na or 1,000 slots ang tulos na napanuan. Siring man siniguro kan ahensya na mabukas giraray kan panibagong slots sa Martes alas 8 nin aga. Ipinaliwanag kan Migrant Workers Office o MWO sa Dubai na iluluwas ang aplikasyon sa 4 na batches kada Martes asin Biyernes sa laog nin 2 semana tanganing maging mas matanos asin accessible ang proseso. Tanganing makapag-apply kay puhan sana ang mga minasunod: Request for Assistance o RFA form, passport, bio page, Emirates ID, patunay kan overseas employment asin patunay kan ng work disruption. Tinawanin doon kan MW Dubai na sarong best sana dapat mag-apply ang kada aplikante dahil ang pagsumitir nin multiple applications marisulta sa automatikong disqualification. Makakaresibi ang mga kwalipikadong aplikante nin tabang pinansyal na nagkakantidad nin $200 o katumbas na sobra 12,000 pesos na ipapadara sa paagikan remittance o kukuahon sa sangakan Al-Ansari Exchange sa bilog na United Arab Emirates. Sigun pa sa DMW, dahil na pwedeng mag-apply sa masunod na batch ang mga OFW na nakaresibi na kan kaparehong tabang katakod kan krisis sa Medyo Oriente. Inanunsyo kang Civil Service Commission or CSC na magtatao inining Overseas Filipino Workers Preference Rating or OFWPR sa mga kwalipikadong Overseas Filipino Workers or OFWs bilang pagmidbid sa saindang serbisyo asin sakripisyo. Base sa CSC Resolution number 2600596, ang mga OFW na makakakuha ng general rating na daig mababa sa 70% sa civil service examination. Iyo ang pwedeng matawanan ng dagdag na puntos sosog sa mga regulasyon kan komisyon. Ipapautob ang bagong polisiya poon Agosto 9, 2026, Civil Service Examination. Sigun sa CSC, kamauotan kang lakdang na mamigbidan ang dedikasyon, professionalism asin sakripisyo kan mga OFW. Asin tawan sindaning mas dakul na pagkakataon na makalaog sa serbisyo publiko bilang lingkod bayani. Kaibanan sa mga kwalipikado ang mga minasunod. Mga OFW na sa kasalukuyan, dati o planong magtrabaho sa ibang bansa. Pwede man mag-apply ang mga OFW na may kontrata pero di pa naghahali. Sigun sa CSC, pwedeng mag-apply ang mga kwalipikado sa arinman na klase ng trabaho, nasyon o level kang sweldo sa abroad. Nag-apelar ang labor group na partido manggagawa sa Administrasyon Marcos na isertipikar na bilang urgent ang propestong dugang na 200 pesos sa aldawa na sweldo kan mga obrerong Pilipino. Ginibo kan grupo ang nasabing apelasyon kasabay kan selebrasyon kan aldaw nin trabahante so Labor Day. Sinabi ni dating Representative Rene Magtubo, chairman kanasabing partido, sinabi niyang mas nakakadakul na kongresista ang nagsusuporta sa nasabing propesto lalo na sa Kamara de Representantes. Alagad ay sa naini nakasobra sa level kan Senado. Paliwanag kan labor leader,
na maski kan 19th Congress nakakuan na ini nin supisyenteng suporta gikan sa Kamara. Pero dahil ini sinwerte sa upper chamber matapos na ipiton ini kan nakaaging Senate leadership. Alagad kung i-certify sa na ini kan presidente bilang urgent as in ikonsiderar bilang ayuda sa mga obrero, magiging dakulang tabang ini sa mga Pilipino na padagos na nagtitios dahil sa hababang pasweldo. Binalikan man kan dating kongresista ang isinulong kan labor groups na dagos ng pagtanggal sa provincial rate o bako pagkakapantay-pantay kan pasweldo sa kada probinsya. Sigun sa labor leader, pare-parehong apektado ang kada rehiyon sa halangkawon na presyo nin mga barakalon, alagad mantinidong bako pantay ang sweldo kan mga obrero puon sa Metro Manila asin iba pang rehiyon kanasyon. Ang ibang rehiyon nagre-resibi pa nin hababao na sweldo mantang mas halangkaw duman ang presyo kan petrolyo asin pangenot na barakalon. Pigbabantayan na kan Department of Labor and Employment o DOLE ang mga report na may mga obrerong na-displace o nawaran ng trabaho dahil sa paggagamit ng Artificial Intelligence or AI kan mga kumpanya partikular na sa Metro Manila. Sigun kay DOLE NCR Director Sala Bueno Mirasol, iguanan ning quick response team ang ahensya. Dagdag pa niya na handa ang gobyerno na magtaon ng tabang sa mga obrerong nawaran ng trabaho, arog kang tabang pangkabuhayan as in libreng pag-ensayo para sa mga trabahong in demand sa mga employers. Nagkaigwanin pagjam sa drone operations kan media as in volunteers kan atin ito coalition na naglayag pasiring sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea para maghatod nin mga pagkaon asin gasolina asin magkondukta nin medical outbreak para sa mga residenteng naka-star duman. Kasabay ini kan presensya kan mga barko kan China na nahiling man kan grupo kasuod mang aga asin hapon. Sigun sa report, dain nakapagpalayog nin drones dahil kaipuhan ngunang magrehistro sa Civil Aviation Administration kan China. Mientras nakasuhapon nakaabot na ang atin ito advance party sa Pag-asa Island kung saan pinuunan ng ibaba ang mga kargang supply nin pagkaon asin gasolina. Piglalauman na sa ngunya na aldaw maabot ang main vessel kan atin itos Fort Civil Mission lunad ang mga volunteers asin mga foreign media. Katakod kay ni siniguro man ni Armed Forces of the Philippines o AFP spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na suportado ninda ang ikaapat na civil mission ka nasabing grupo asin padagos sindang magmo-monitor digdi. Siniguro ni Senate President Tito Soto III na sisiguraduho na nakalatag ang gabos na mga kaipuhan sa oras na mga kondukto na ng impeachment trial sa Senado na matindog na impeachment court. Sigun kay Soto, kaibanan sa pinaghahandaan ang logistics, arog kang venue, pagkaon, security measures asin mga nagkapirapang kaipuhan. Sinabi niya na ang chairman kang Committee on Accounts na si Senator Ping Lacson ang masiguro na magiging matanos ang gabos na logistics. Sinabi pa ni Tito Soto na bukas sa publiko ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Pigaadalan man ang pagdesignar nin tagapagtaram an impeachment court pero bako senador an sa indang pipilion dahil magiging okupado na sinda sa pagdangog. Barata sa ibang nasyon, disganado asin bako kontento si US President Donald Trump sa pinakahuring propwesto kan Iran para sa peace talks na pinanginotan kan Pakistan. Sa entrevista sa White House, sinabi ni Trump na bakong akseptable o magkakanigo ang mga pighahagad kan Tehran. Napag-araman na hinagad kan Iran na ipaog-oktabang unaan anuman na diskusyon may kinaaraman sa saindang nuclear program sagkod sa matapos ang gyera. Bilang katrokis, ipinagproponir kan Tehran ang sagiraray na pagbukas kan Strait of Hormuz. Parte man kan sa indang kahagadan ang paghali kan mga economic sanctions kan Amerika. Dahilan digdi dai na iwasan ni Trump na magpatanid na posibleng sindang gumamit nin mga makusog na puwersa kung sagiraray magpalyar ang negosasyon. Sinabi ni Trump
na may tremendous discord sa liderado kan Iran na sigun sa iya apisar kaini mantinidong bukasan opinyon o opsyon para sa diplomasya alagad tinaawanin doon ni Trump na handaan Estados Unidos na umaksyon sa anuman na paagi kun kinakaipuhan. Sa bareta niya to sa lado ng sports, nagpahiling ning tibay ang mga Pilipinong siklista matapos matukdol ang 1-2 finish sa stage 3 kang 140.10 kilometrong karera kan MPTC Tour of Luzon 2026 na ginibo haling New Clark City, Tarlac, pasiring sa Palayan City Municipal Hall. Pinanginutan ni na Dave Montemayor as in Mark Lago kan Go for Gold Philippines ang kabtang kung saan nagrehistro si Montemayor ning oras na 3 hours 23 seconds and 23 minutes and 9 seconds. Tanganing klamaron ang panggana. Kasunod si Lago na may parehong oras. Nagpatas man sa parehong time iyo si Sumiso Balaan na kan Excellent Noodles para sa ikatulong pwesto. Nakakuha si Montemayor ng 15 bonus points para sa sayang impresibong pagtatapos sa Stage 3. Mientras ang nainot naman na nanggana sa Stage 1 na 150.1 kilometers, si Syrian rider Ibrahim Yusuf Al-Refai kang LCW UAE, mantang ang Seoul Continental Team ang nanginot sa Stage 2 team, time trial 43.36 kilometers. Nakaigwaman insidente kang sumemplang si Alfred Rai sa lore matapos mabangga kang support vehicle kang 7-Eleven Click Road Bike Philippines, alagad tulos man siyang nakabalik sa race. Sa overall team standings, nanginutan ang Go for Gold Philippines sa Steam General Classification na may kabilugan na oras na 29 minutes and 7 seconds. Sinundan kang 7-Eleven Click Road Bike Philippines as in Standard Insurance Philippines. Bakos na sa dagat po pwedeng mag-surf dahil lanta sa paagi kan sarong bagong imbensyon, makakapag-surf naman ang mga makukusog ang buot sa mga ulap. Naggibo ang kompanyang Whip Aviation nin sarong klase nin pakpak na pigaapod nindang wingboard. Simple sana ang paggamit kan wingboard dahil lanta maipapareho ini sa wakeboarding na usong unyan sa mga dagat. Ang wingboard tutungtungan kan gustong mag-surf sa mga ulap mantang nakakonektar sa sarong eroplano. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, opisyal nang pinagbidbid kang Guinness World Records ang sarong lionhead rabbit na may pangaran na Herbie bilang oldest living rabbit in the world. Matapos ining umibot sa 15 anyos as in 82 na aldaw. Nagtatagal sana sa 7 anyos sa 10 anyos ang buhay kang nasabing breed, kung kaya nakikig sina Richard as in Melissa Dunham na nadoble ang durasyon kan buhay ni Herbie. Pinangataman kan mag-agom ang rabbit kang ini 8 semana pa sana. Sa laog kang halabang buhay ni Herbie, nagkaigwa siya nin tulong agom na nagadana, gabos na sina Flopsy, Tinks, asin si Betty. Flashback! Ngayon na aldaw, Mayo 2, taon 1902 na ipasar kan US Congress sa paagi nin urgent recommendation kan Philippine Commission on Leyes na nag-autorisar sa coinage system kan Pilipinas na may standard Philippine dollar o peso kantidad nin 50 centimos kan American money. Ang disenyo kan peso, half peso, peseta asin centavo, ang ginibo kan Pilipino na si Mr. Melesio Figueroa. Sobra $17 million, kantidad niya kan nasabing coins ang naresibi kan taon 1903. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Ann Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara Maileron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay bahanta po si Sir Nems Flora, asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT.
Sa ngaran man po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol, asin sa pangaran, kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa is Karamusa with Miss Angel Mastasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abang